Tiprajwk ro kubuni bosong bai kaijak tongmani amo chini tiprasa thinang chererongni bage belai khe wana jangnai ko tai tiprasa sikla ro kwbangma amono wanchugui wana janglai tonglai bayo haike Tiprajwk ro aguli te Bangalore rogo rungsrungnani hini thangake kubuni dofa bai hamjaglai payo haike ajagano kubuni dofa bai relation tonglai arono kaijage tongrogui payo dofani bage buma bufani bage thopsa wanchungma kwrui haike buma bu hasong amsukai kosto kai porirmani nijini mani kokno buma bu hasongbo phorungmani borok khai damsiriya nijini mani kokno nijini dofani kokno buni mani kokno accept khlaiye buni dofa bai relation tonglaiye non-caste bai kaijagui payo haike nijini culture nijini dofa nijini kokno yakare kwbangma Tiprajwk rongno amtui ngi tongkha nuguiba tongkhachu tai ST facility bai ST quota bai chakri tlangai doctor phano engineer phano teacher phano ngai koboni non-caste jobless bai phano kaijagui payo amo tomni bagi kun phano wanchugui pen maya Tiprajwk baksa buksurongni bokhorogo tamo wanchugui amtika kaijak kun wanchugui pen mani haisi hake ang to direct shairilia moni tei oro norok sawima khaken komeni bisingtike shahori mano chung tabuk social media rogo nainyan thangake Tiprajwk ro koboni bosong bai kaijangmani Delhi khoroksa kubuni bosong bai kaijangmani nukma hayamo jeng 1990 hayake 2025 ni report naikake Tiprajwk ro kubuni bosong bai kaijangmani tabuk belai khe bangi tongkha ajora rogo taisa kom bakse Tiprajwk rok tori thangake logi thangake te Tiprasa rok no siniya hake tamo Tiprasa rok kwbang kok jobless bangmani bage Tiprajwk rok baksa buksu kubuni bosong bai kaijak o jaga kwbangma kok tongo tuma hamale jobless ni bage kaijik hangake kwbangma Tiprajwk job khai tongnai tumani bage jobless non-caste rok bai kaijakmani nugo hake amorong no tamo hne sanai tongthok da hne sanai Tiprasa dofa hne bongni bkhau mungsa wanchungmani kwrui hake phainai thinang Tiprasa rokni tamongnai jeng kwbangma Tripurani Tiprasa youth rok o Tiprajwk kubuni bosong bai kaijangmani social media ni bisingtui kok tisawi tongo even angbo tisawi tongo tei kwbangma Tiprasa luku onyo tongnai rokbo tisawi no tongo social media ni bisingtui kwbangma Tiprasa leader rok amoni tui kokle sawa haipeno ST ro cancel khainani hne kubuni bosong bai kaijak khe non-caste bai haipeno o samungno success khlaimia hake amoni bagai belai kheno wana jangnai kok o jago kubi kongno sanani thangake toma hamale chini Tiprasa dofa angkha buni hai bangthaya 13-15 lakh haisi Tripura o jotoi joto je Tiprasa ST tongmano thumuise ambo o jagani bisimbo Tiprasa rok thanja tongmaya nung antui jat ang antui dormo nung antui dormo nei Tiprasa kising Tiprasa no walailai naisiklai nunglai malaya hinjanglai tonglayo hake tidini video amsuno noro video no sajak like dai omo channel ketal noro ante hanjite bo channel video nanyamu chungtonga ka channel subscribe khlai di te bell icon no click khairi di hake noro comment khlai bo saimano Tiprajwk ro kubuni bosong bai andike kaijangmani ST cancel khairi kai chara chajak na chajak ya hake khulumba kya hambai